Nemayiana taa nanu Enkai pii tesipata, naisho Enkai olosho pooki lolmaasai olng'ejep akeyie lentoki naji maa. Meeta enkaji e maa neitu nanu abaiki. Meisisi Yesu oleng. Natishipakine Enkai amu etareto iyiook Olaitoriani. Naa ore embae nabo naing'asieyie naa ore ilmaasai muj ebaiki Kenya mpaka Morogoro amu ninye musho olmaasai te Tanzania hoo neshomo apa enkiti dung'oti ele alo ajing enkop naji Malawi naa ketiu anaa enkitok nabo ake natoiwuo muj. Meisisi Yesu oleng. Tinilo ainepu ata lelo eeta ake elalem otii oritet nelo ake neeta enkiti ringa ata enyanyuk. Muj neisisi Enkai ang oleng. Naisho Enkai enashe amu ilaramatak pookin, iltung'anak le nking'asia oonyor ninche esiai enkiteng, netamayiana sinche Enkai teina oitoi. Meisisi Enkai ang oleng. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Ore entoki naitishipa naaji tena kop naa ore abayie entumo nikitii tenkop naji Iltirben, mayiolo ajo kaji etii ina kop saai, etii ake ena shoto ang. Meisisi Yesu oleng. Najo aing'or ilmaasai lena kop, Naitutum olekua le Mao kuanzia akeyie ena kop mpaka nelo aipung te Mao, neyieu oshi eyalari kulo tung'anak pii netiu anaa irkokoyo. Nerrida olorere pookin. Neeku enkitok ng'iro oshiake olorere pookin. Nemeetae entoki torrono anaa nkituak ng'iroin. Ijo kenare keishia ake nekuso intomonok kimaasai amu aitorrono dii teneeku ninche ng'iroin oleng. Ijo duo ore duo ena toki naji olee amu i rough doi akeyie. Kake ore intomonok emakwa eng'iroisho. Enkitok ake idol eeta efulana, neeta olchiti, neeta eleso, neeta neeta enkopiyia telukunya kake kulie naapi naijo inoolumbwa nijo enarrida kumpa korgira mesisi Yesu oleng. Neeku ang'as aipongesa ena kop amu itushukutuo kimaasai enkishopo ormaasai. Entooshokiti ate Enkai tenkarna Olaitoriani lai Yesu Kristo. Etejo Esai oleng. Ore tesipata Mao naa iyiook oshomo aibelekeny Mao mpaka nitokini aishopo kimaasai nerrinyuni masaa. Metang'asaki apa aikata aiturraa, neshuku Enkai orkuak lormaasai sidai. Meisisi Enkai ang oleng. Meeta enetumieki ena kishopo. Paa midol aikata kimanya. Ore iloshon kidaya eyieu ninche neng'uar ena siai ormaasani. Ele saeni ena kishopo, naa ore iyie naa indurrita iyie aitoki aidurraki intokitin naisika lopeny aing'at. Etejo Esai oleng. Meisisi Yesu oleng. Embae nabo naitukujie intae najoki intae metamayiana intae Enkai amu iraa irmaasai aitoki. Etaa teneponunui naa keyiolouni ake ajo entumo ormaasai ena meyieu duo oshi eyalari iyiook. Meisisi Yesu oleng. Entejo Esai. Etii batisho nabo natodua naa kayieu ake naitoki aliki olosho lormaasai haswa intomonok ormaasai arashu intoyie enkop ormaasai. Meetae batisho anaa enkitok nailepie nkilani teshumata nkung. Amu ore oshi petoito lewa nkejek isinigi neeku ng'onyo naitashe ompi enkolong oshi narita. Nitayio apa ntae Enkai nisudoo nene wueitin pee epuyapuyu pee etil olee. Neeku ore ake piibolokiki enkolong metara nikibolu sinigi anaa ololayioni niaku koyompo nikimbayie olee nikincho siadi esipata Enkai natii shumata pee itu aikata iyiolou. Kuna hatari sana. Nchoo ake enkiyio muj nabolu enkupes, enkitok muj nailepie ena nkae ailepie teshumata enkupes penyo niata lewa likiyieu toolarin oogira aponu. Ekimbelekenya nkiri aaku inolee amu itaboloko enkolong metoosho. Nkiri naa nana naatipika apa ntae Enkai sidain nisudoo. Netaa iyieu nibolokiki shirika. Mayiolo ake ajo kalo kiti otii. Wewe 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 chunga maisha. Mesisi Enkai ang oleng. Entejo Esai oleng. Enkunajita ake ntae iltung'anak oonyor Enkai entejo haleluya. Mesisi Enkai ang oleng. Ilepunye taa akeyie nkaik inonok tooshoki Olaitoriani nijo haleluya. Entejo Esai. Neeku natomonoko Ormaasai amu irara apake olosho le tipat. Maitodoro enkishopo ang anaa apake. Maisudoi osesen mikiboloki masipaisho ming'ura lewa. Niing'or mpapa lino. Natomono kuna. Amaa dii amu aing'asie nanu. Amaa dii ena tito ino napuku mishopo pi tenkaji ino. Kai doi itii ng'ole? Amaa dii ena kerai ino naipang'ita nairragita mbaika naa irpastani ipang'aki nipang'aki loomenye. Kai dii kitii akili iyie? Emalayoi ake nanyanyukie enkae ira. Miata iyie mamulaka nijokinye ina seriani mayieu ena kishopo tedukuya minyi eton ishu tenaang. Nena nara naisho shai naing'or enkop, maitieu aing'ura osesen lenye oirragita nimintukuj enkolong nabo ajoki kemakuana, nimijoki metaa eneleso amu anyorriki ajo iyie natang'asa alo ang ata piintoki aboiniki eishoi ino. Eking'or elukunya anaa oltupa le suda. Neeku olosho lormaasai ele laa iyiook apa yiolot enkanyit, ooyoki adung'u ang'ata mikiata enkilaas enetaasa ntoyie oloreren. Aimining'ito doi oshi toorredioi toolaisumak arashu toolainining'ok ajo kila enteipa neitangasai aajo eibung'a menye entito enye amebakwa na baba yake. Kainyoo? Osesen oirraga. Netejo Ilmaasai meeta iltuli kiririo. Katitin uni ake imanaa miata enkila tedukuya ninyo tedukuya layiok ling'arieki ina kitiiki. Ore oshi peetu Ilmaasai naado itu aikata ening'ieki iyiook fisanka naijo nena hoo natoning'o apaelong mayiolo tenaa te redio obo lormaasai oibung'a enkerai sijui oolapaitin mayiolo ajo aja. Mbaa naagira aponu ooloreren neyakiki iyiook naa kesulaa iyiook aapik engumoto amu ekira apa olosho oota tonata nikira olosho oota osula enye. Naa ina pimining aikata imbaa naijo kuna tiatua olosho lormaasai. Kaomon enkitok natii ene naa nijia etiu ena moruo natimira enkitok tene amu kajo ekinchoo enchapati natii osarge. Mingil ake anyorraa nkera inonok metudung'o ang'ata meeta nkilani amu emakwa. Oi Enkai ai, entetemu entara esipata. Enkunanyi olosho le Wapoyieyio. Mesisi Enkai ang oleng. In fact, meeta enetumieki ormaasani kake midol kimanya. Aomon intae ajoki matushuku orkuak sidai lenkishopo ormaasai. Entutaki inkera ang enkanyit amu eton esarunoyu. Mesisi Enkai ang oleng. Hoo etejo irmaasai mitoki taa asarunoyu oltau oikuna aja? Oikurukure. Mesisi Enkai ang oleng. Kegira aitobiribir kuna tokitin. Ekining'ito kunda kulie tomonok natii lido oip? Ee kigira aaning'o. Elepie naaduo nkaik teneton kining'o. Entejo esaai oleng. Entooshoki taa Olaitoriani nkaik sidain oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mpapa Ole Musere Mungu akubariki. Atishipe taata aewuo enakop aing'oru ole Ntutu oleng telde ari apa le corona neitu atumoki ayeu pii amu etigilaka iyiook corona amu kiroro oleng naa kagira apa alotu. Mesisi esa oleng. Otherwise keeta Enkai enkae rishata sidai. Ata sinye ole osinka le Nkai Reverend lai aing'oru oleng tenkata naado neitu atum arashu eitu atumoki ayeu. Iltung'anak otii enakop pookin oo nkaret akeyie atetemaki aing'oru tenkata naado negol oleng program peyie atumi. Mesisi esa oleng. Kake ashe te Nkai amu eimua Enkai ololosikany kwa njia rahisi sana. Oo taa. Idolta ajo ketanitaana dii duake intokitin. Ketanitaana daake intokitin sidain. Oi ekalai ai. Etua taa shetani esipata ang. Bas, bas. Entejo naa intae taa engilata e shetani taata. Amen, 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 amen. Yes. Amen, amen. Kwisha taa. Basi taa, basi taa. Tapalie taa enkaji eyieu. Tobiraki taa oltoilo sidai. Iromi, ashe. Enkunaki taa intae iltung'anak oonyor Enkai etejo haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Neeku aisho Enkai enashe naataboloki eng'asiata maeu enakop taata naa metamayiana intae Enkai namayianisho. Misisi Yesu oleng. Kelo Enkai aret iyiook kintoki ake aatumo toonkolong'i naayieu Olaitoriani amu isho iyiook Enkai enkisiayiare ele osho lormaasai telulung'ata neeku egol taadoi peetumi iyiook. Ni ngumu kake eimua Enkai oloosikani kwa njia rahisi sana. Mayiolo ajo abila. Etoomono Enkai osinka le Nkai oleng. Mesisi Yesu oleng. Ore taisere naa katii endonyo Narasha, sijui ore kunda kuna wikii muj Kajiado, enkop muj ormaasai. Otherwise eji kincho Enkai teleleki, itutumo iyiook Enkai teleleki. Meeta nchere amu ira olee sidai, nemeeta nchere amu ira osinka le Nkai. Mesisi Yesu oleng. Entejo esaai oleng. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Entejo esaai. Enkunaji taaduo iltung'anak oonyor Enkai. Vijana wetu wa nguvu, elekunye duo nkaik irbarnot omayiana lormaasai amu Kaisidan imbaa. Mesisi Enkai ang oleng. Entooshoki Olaitoriani nkaik sidan oleng. Basi, kayieu nikijing'u le Nkai moja kwa moja ili na Mungu atutubariki naa kemayian iyiook Olaitoriani. Mesisi Yesu oleng. Ore duo taata neetae enkishooroto enashe tena murua oo Mbokishi etadamutua kulo sinka le Nkai peisho Enkai enashe. Mesisi Yesu oleng. Negol ena toki naji enkishooroto enashe amu meneneng nemedamu iltung'anak oleng. Ore tenisum Bibilia oleng, kuti iltung'anak oisho Enkai enashe. Mesisi Yesu oleng. Kitaas Enkai iltung'anak naa kipromise iltung'anak Enkai ajoki tenikintaas naisho enashe, kake egol oleng edamu iltung'anak aisho Enkai enashe. Mesisi Yesu oleng. Ore ena, meyieu naaji ena naa endamunoto e kanisa nabo tenakata. Keyieu naa endamunoto ninye telalai olosho lormaasai. Amu ore tenakata kitonita iyiook inji nemepising'a intae inkutukie neetae inkuapi naigorito iltung'anak. Ore tenkaraki ake naa ina nisababisha pee ewoshi entumo naishorieki Enkai enashe tolosho lormaasai. Keeta tenakata itonita iyie inji iltung'anak oirragita te tenwek te sipitali, ootigilate nkejek, loigorito te moyian, loota kansa laa kishikishik nkimek tooseseni. Ore iyie naa itii sawa, nimidamu aikata aisho Enkai enashe nikinchoo iyie erripoto. Mesisi Enkai ang oleng. Keetae isinaitin kumok. Aing'asie naaji paadol irpaek otii ena kop. Nadol orpaeki laing'asiaki ine. Eetae tenakata nkuapi naagirai aitangasa te Kenya ntetaa pee idaaya iltung'anak o nkishu naatii. Ore iyie olakueni endaa too nkalole pookin negol idamu ajoki Enkai ashe. Naa tenikisimakini doi anaa taata naa amisini ayau ajokinye Enkai ashe. Adolita ajo kumok irpaek oleng. Kumok impoosho amu ajo ake etii naa sinche nena amu ntewuo etiiki Enkai nena. Kake kutik looreu ntare aisho Enkai lasarri le enashe. Naai nikinchoo pooki toki. Kinchoo eng'ony oo ropi, eng'ony e pooki toki. Egol iyie piincho Enkai ina toki nikinchoo. Naa ore oshi ena toki naji Enkai ketetema iyiook tena toki naji enkishooro. Ore lulu naa enenkai, saabu enenkai. Entejo esaai oleng, mesisi Enkai ang oleng. Enkolong ng'ura nenda keika naa enenye. Irmong'i looldonyio amu eeta naa enenye naa enenye enkop o pooki toki. Kake neshukunye Enkai atem oltung'ani ayie nkutiti tokitin piing'uraa tenaa inyor. Ore oshi entoki naji olasar arashu enkishooroto enashe arashu olasar lenashe arashu ematua e tomon arashu sadaka naijo ena doi naa enkiti toki ake nikigira Enkai atemie tenaa inyor. Nikitejo naa atem kumbe olowuaru ira naijam leuu ng'ojinel limijo ng'ojine irpisiami midimu ilo likae apotua. Mesisi Enkai ang oleng. Entejo esaai oleng. Neeku ore entoki naji enkishooroto enashe ni ngumu sana. Ore toorkutik ootadamutua aipurupurokino, kipurupurokino doi ake amu kideket oltau loltung'ani te siai enkishooroto enashe. Keetae tenakata kitoni inji intomonok neitu aikata ebol Enkai enguset nataapa enkoshoke enye soipan neitu aikata eton enkerai too nkejek neitu enak irki. Ore iyie naata layiok o ntoyie meeta enkolong nijoki Enkai ashe. Hakuna. Iranya ake amu ekiji ng'oton oo mutaitin. Entejo esaai oleng. Nikincho Enkai ingarrin netii laa penyo neeta penyo nepuo too nkejek errumori nimidamu aisho Enkai ashe. Eyieu oleng nikiret iyiook Enkai kira olosho lormaasai taata manyaaki sii iyiook taata ayiolou entoki naji aishooyo enashe. Entejo esaai oleng. Naa ina pee tenikintashe neji ematotoni kejo ake ninche sikat. Netoni aaru nkonyek. Naa ore irkulikae oreren esipata tenejokini entotoni neji asante. Naa tenejing'u enkaji niteru ore piijoki karibu niteru ajo ashe eitu eton. Ore ishori shai asante eitu eok. Ore eidip asanti. Keeta irkulikae oreren toki ashe kake ore ena toki naji ormaasani keeta tilafu enkishooroto enashe. Keok ake shai ning'ua enkikombe eburu nejo ayia pee kintoki aadua. Neeku taa lelo tareita sidanu taa etalaari alo enchorrai. Nejo ayia pee kintoki aadua. Egol pee ejo ashe. Ni vigumu sana. Metii enashe oleng oltau lormaasani medupa. Nikigira aomon Enkai metipika iyiook Enkai ashe.